Assalamu alaikum, Hammami Houssem, coach certifié en communication et management des entreprises. Donc, je fais beaucoup de training, je fais beaucoup de coaching one-to-one, je fais beaucoup de recrutement. Et à travers toute cette expérience, j'ai essayé, en fait, de mettre en pratique el hajet et les talents dans le cursus de formation d'école, la vie quotidienne de tous les jours et vous permettre, grâce à des outils professionnels, de سهلوا الحياة نتاعكم. صدقوني وقت اللي كوتشيت لينيس في 2013 حكينا على البريز دو بارول اون بوبليك اي افوار كونفيونس اون سوا. Bon, Gigi, وقت اللي حكينا على الكونفيونس اون سوا مش لك الدرجة. Bon, Gigi, شنو؟ إذا حكينا عن confiance en soi, bah je suis heureux pour toi, mais مش لك الدرجة عجبتني. وكل واحد ورايو وفرحانه برشا خاطر فرحانه؟ اي فرحانه بالنقد ماله الفنان لازم يتقبل نقد. اصل هي وليد فنانه؟ اي علاش لا؟ انت ما تشوفش فيا فنانه؟ جيجي زودت لنا شويه في الكونفيونس اون سوا، ارجع شويه نخف لك شويه البرونه. بالنسبه للعباد اللي ما عندهمش هذه ولا هذه ولا هذه. Everybody wants to be ripped. Everybody wants to be jacked. Going through the day actions of building that. يحبوا يعملوا une bonne impression للعباد et les vis-à-vis نتاعهم. Que ce soit مع صاحبته, que ce soit مع عارفه, que ce soit avec des étrangers, que ce soit etc. Ils veulent donner une bonne impression للعباد اللي عليهم. باش نعطيكم اليوم un outil très pratique اللي هو l'outil des 4x20 اللي إذا كان تعملوه امريكي نورمالمون امورنا في جبن. فيك يا عزيز لاباس طاح الجبن طاح لها جبن. اعطيني تابع جبن ديليس. انا انت يا عم انت هاي تفضل هاي قول سامي بسم الله. اول مره نسمع فيها. Le proverbe يقول لك on n'a jamais une deuxième chance de faire une bonne première impression. اش معناها؟ معناها الامبرسيون الاولى اللي العبد ياخذ عليك اللي كابيتال جينيرالمون وهي اللي ترسخ في الذهن وترسخ في الذاكره نتاع العباد الكل، وعن طريق الحاجه هذيك العباد الكل باش تتذكرك نهار اخر. The new banker, Mr. Bond. James Bond. Eh ben, l'impression الاولى اللي كابيتال بالنسبه للعباد. Donc, comment optimiser cette première impression؟ أول حاجة باش نبداو بها هي les 20 premiers pas. اش معناها les 20 premiers pas؟ معناها الدخلة نتاعك وقت اللي باش يراك لو فيزافي أول مرة. اسكو لابس بالكدا؟ اسكو ماشي بالكدا؟ لو كومبورتمون اي اتيتود، الهيئة نتاعك والمظهر والتصرفات الأولانيين وأنت جاي من بعيد en fait. Un voleur est demandé à la caisse. Un voleur est demandé à la caisse. ثاني حاجة qu'il faut optimiser, c'est les 20 cm du visage. C'est-à-dire, عينيك، أمان، نحلي دعماش، الحالة هذيك شنو العباد الكل تخون ثمانية بالدعماش. Wait, you gotta use these drops. They prevent your eyes from crusting over. Oh, here we go with the add-ons. No thanks. Souriez, le sourire, أمان، le sourire. Subió la marea. Ayez un visage chaleureux, accueillant et souriant. ثالث حاجة باش ننتبهوا لها هي لي 20 بروميي مو. اش معناها الدخلة نتاعك شنو باش تقول، شنو هي لا بروميير فراز ولا شنو هي اون فا دير دون الفراز اكروشي اللي باش تبدا بها من الاول ان فيت بور اكروشي لو فيزافي لانترلوكوتور ولا لوديتوار نتاعك. عزيزتي اوفان جا نهار اللي باش نقول لك فيه اللي انا هنا نعرفوا برشا لي زون بوليتيك باغ اكزومبل يحبوا يبداو افيك اون انيكدوت.
يحبوا يبداو باغ اكزومبل قال الله تعالى وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. هذه الحكومة يوم تكونت أعلنت عن انتخاب مجلس تأسيسي. الثلاثة حاجات هذوما توا ils se font et bah rendez-vous compte dans les 20 premières secondes. اش معناها durant les 20 premières secondes normalement le vis-à-vis il s'est fait une première impression على العبد. Donc pour optimiser votre première rencontre, qu'est-ce qu'il faut faire? البس بالكدا، attitude باهية، comportement باهي. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. ثاني حاجة، soyez souriant, soyez chaleureux, soyez accueillant. Troisièmement, ayez une phrase intéressante à dire pour accrocher l'auditoire متاعك. Et surtout, variez votre temps, variez le débit نتاع les mots نتاعكم et le temps de la voix نتاعكم على خاطر la monotonie راهي تقتل العباد وما تخليش العباد اللي قدامك يسمعوك. Et au bout des 20 premières secondes, normalement, si vous avez réussi ça, normalement, tout doit se passer à merveille pour vous. Satroni, le développement personnel, il est qu'un tous les outils ou ça va marcher aussi pour vous. Be proud of you because you can do what we want to do. إذا كان الفيديو متاعي عجبتكم ما تنساوش باش تعملوا طلع على الباج فيسبوك متاعي كوتش حسام حمامي والا على الباج يوتيوب متاعي حمامي حسام ولا كوتش حمامي حسام وغادي تنجموا تعملوا ابونمون. أنا مخليكم باش نقول لكم تشاو دون دو نوفيل تكنيك. باي باي.